Karena Aisyah ka seudeh, rupanya geuhibur lé Rasulullah. Peue ta neuhôi? Ya, neuhôi ka. Ya Humaira. Ya, neuhôi teuka seudeh peurumoh ka. Ya Humaira geuhôi. Tanyoe kon sikling dah hôi, ya. Tanyoe teuka beungèh peurumoh macam lagèe teupuak. Ata sikle bangai tinggi-tinggi keu teulah kongkueng kah. Ya. Tapi Aisyah watèe gobnyan ka beuseudeh, geukheun lé Rasulullah, "Ya Humaira." Ya. Oh, harmoni. Keu Aisyah tak pernah teusakiti ngon Rasulullah. Watèe ka hi-hi beungèh, ka lé geupeukaru, geucukéh lé keueng tiga, geucukéh lé mieng tiga, ka lé teukhém Aisyah. Nyan ya lomba lari dua, asmara suboh dua geuh. Ha? Ngon Siti Aisyah geujak lé, bahkan keunan lomba lari dua geuh meulet-let. Man di nan meurumpok suami, han seunang geutanyoe. Walau hana péng teuh, tapi kok geuh akai. Lakoe tanyoe lheueh hana geuh akai, kriet lom. Lheueh kriet akai lagi, eh, dia tanyoe, ha, itu pergi kah? Ha, bah. Nya geuéh saboh ija limbot dua geuh ngon Aisyah. Maka jaga aku daripada malam, maka tiada aku dapat akan dia. Ban jaga Siti Aisyah teungoh malam, geukalon lé ija limbot ka hana Rasulullah. Ma ureueng inong, ulôn suami teuh le peurumoh kan cukup cemburu teuh. Bah geukalon lé ija limbot ka hana Rasulullah, maka beu diriku, maka berkeliling pada tempat istrinya, maka tiada aku dapat akan dia. Rupanya malam nyan laju geuseutôt. Beudôh Siti Aisyah hana lé ija limbot Rasulullah. Teubayang nyoe ka geuwoe bak ma putéh, ka geuwoe keudeh bak madu, ka seutôt teuk teungoh malam. Nyoe kon ka seutôt lagèe geutanyoe. Tabla, taba dan di Cina ngon leumo. Nyang bak babah nyoe, nyang meurumpok madu nyoe, nyang meurumpok ma muda nyan, keuneuk laboh bak babah ngon leumo. Ka dan di Cina ka singoh, teutroh keudeh meudalat bagi. Kan tajeuet bai teubiet ma muda raya panyang badan. Ubé bak sagai raya, oh, ka jak keunoe. Ha? Meurutoh nyang pi Cina dah upo, ha? Ha, ban, ha? Nyang di gandungan, ha? Ya, mungkoi-mungkoi gede juk utusan, ha? Ya. Rupanya Siti Aisyah cemburu, tapi kon cemburu berlebihan. Sekedar dia seutôt, oh, beutôi Rasulullah. Na bak rumoh ureueng inong laén, bak ureueng inong droe cit. Ha, kadang na bak ureueng inong jih, tot, oh. Kadang-kadang teuk sakét geuh, kadang-kadang kuala ilap lambung. Nyang tujuan ka seutôt, kon jak po. Nyoe dah balik bikin dapu, dah seutôt, dah puluh lakau tu. Ya, biasalah, ka geujak keudeh. Ya. Rupanya ka na mumpok. Mudah-mudahan pergi ia kepada jariah, jariahnya Mariah Qibtiyah. Mubayang lam pikiran Siti Aisyah, nyoe sang bak ka keudeh bak Mariah Qibtiyah. Ya, saya ka hana Nabi rumoh ka bak Mariah Qibtiyah. Di keudeh ju teubayang, hai ureueng peue kheun Rasulullah kurang dua ureueng inong. Dia tanyong cit, meunyoe peuet boh peurumoh lakoe tanyong. Watèe teubiet tantang ka bak inong laén, tak eu kai glé gerak rubah keudeh. Nah, ga? Nyan ban. Maka keluarku. Ka rupanya ka geuteubiet teuk jak seutôt, hana beungèh jak seutôt ingin tahu teuntang pai. Ban geuteubiet, maka laluku lam meuseujid, terkena kakiku atasnya, dayang baca. Ban geuteubiet Aisyah keudeh lam meuseujid, jak seutôt Rasulullah ka na meuhôi lé ija limbot, ka geujak lam meuseujid, meukeunong teuk gaki Nabi. Hai na lapék, ka keunong gaki Nabi. Meuseudeh Aisyah, Nabi deungoe kheun, "Sajada laka su'adi wa khiyali wa amana bika fuadi. Wa hadhihi yadi allati janaitu biha ala nafsi. Fa ya adama hal yaghfiru dzambal azim illa rabbul azim. Faghfir li dzambal azim." Teungoh geusujud Nabi nyan geukheun, Aisyah peue teudi geuh, ka lagèe geuduga. Geupike bak Mariah Qibtiyah rupanya empat lam meuseujid. Kan seudeh teuh. Ya. Hai lagèe nyan ka curiga engkon-engkon. Rupanya nyang ho geuh empat. Lam meuseujid geuh. Geutanyoe curiga keu lakoe tantang ka goe bak mak muda. Bak meurumpok ka inong incok lungku ka rubah geuh. Lam tong broh hai tiek lagèe nyan hai udah lé. Maka handak di muong tapike ka goe beudada rupanya lam tong broh lôn. Nah, kok seudeh teuh kan? Nyan bai tanyoe. Ka teungoh sujud. Ha, artinya telah sujud bagimu sautku, yakni diriku dan rupaku, dan telah percaya dengan diriku hatiku. Dan inilah tangan yang aku melukakan dengan dia di atasnya diriku. Maka hai Tuhan yang Maha Besar, adakah ada yang mengampunkan dosa yang besar, melainkan Tuhan yang Amat Besar? Maka ampunkan bagiku dosa yang besar. Ka geunuai Nabi. Ya, ya, geunuai Nabi Aisyah tadi, geuka lagèe geuduga. Karena peurumoh Nabi ngiring meuseujid mandum, watèe ka seutôt lewat meuseujid. Rupanya ka teungoh geusujut meudoa. Meugeukheun di geuh nyan, meugang geubeuet ulée watée. Karena ka seudeh that-that. Ka seudeh that-that meuangkat ulée watée Aisyah. Allahumma habli qalban taqiyya. Naqiyan minasy syirki barriyan la kafiran wala syaqiyya. Aisyah ka geuklik meudoa. Kana seudeh that-that ka lagée geuduga. Hai Tuhanku, beri olehmu bagiku hati yang takut lagi suci daripada syirik, lagi lepas tiada kafir dan tiada celaka. Kemudian maka ia sujud dan baca ia, "Aqulu kama qala akhi Daud alaihissalam, aghfir wajhi fi turab li saidi, wa haki li wajhi saidi, an taghfiral wujuh li wajhi." Nah, membaca seperti barang yang membaca, "Saudaraku Daud, aku sembam akan mukaku pada debu karena penghuluku, dan sebenar bagi wajah penghuluku, bahwasanya, bahwa disembam segala muka bagi wajahnya." Nyan rupanya Nabi Daud jameun na salah cit, yaitu dari tobat, nyang muka-muka dua bak tanoh. Nah, dah. Kemudian, angkat ia kepalanya. Maka tatkala selesailah ia pada sembahyangnya, maka sembahku dengan bapakku dan ibuku, engkau dalam satu yang engkau kasih, dan aku pada yang aku kasih. Nah, rupanya Aisyah merasa sedih. Air mata Aisyah ka rhot bak bibi Aisyah. Kalon lé Rasulullah, Aisyah merasa gelisah, merasa sedih, ya. Ya, geulakée meu'ah tu. Geulakée meu'ah bak Rasulullah. Putra geulakée meu'ah bak Rasulullah. Dengan bapakku dan ibuku, droe Rasulullah lam engkau kasih, droe cinta keu Allah. Lôn ka lôn cinta keu droeneuh, padahai droeneuh nak cari Allah, lôn nak cari droeneuh. Rupanya Aisyah ka sedih. Karena Aisyah ka sedih, rupanya geuhibur lé Rasulullah. Putra neuhôi. Ya, neuhôi ka. Ya Humaira. Ya, neuhôi teuka sedih peurumoh ka. Ya Humaira geuhôi. Tanyoe kon sikling dah hôi, ya. Tanyoe teuka beungéh peurumoh macam lagée teupuak. Ata sikle bangai tinggi-tinggi keu teulah kongkueng kah. Ya. Tapi Aisyah watée geuh nyan ka beuseudih, geukheun lé Rasulullah, "Ya Humaira." Ya. Mana Humaira? Dan makna Humaira, yaitu perkataan kasih sayang, dan kasih sayang asal maknanya yang putih, ya, dan sebut lam kamus yang ada merahnya dan putihnya. Nyan ya Humairah. Ya Humairah nyan makna jih kasih sayang. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Hai sayangku." Ya, geutanyoe kan. Ente meunan, maka na ureueng agam bak lakoe neukheun. Teuh lakoe kadang-kadang ka krot bacut, misai ka ék trot. Nyan beutôi ju Allah, "Sayangku, kenapa kumismu naik-naik turun?" Nah, ya. Nah, tak beutôi ju. Nyan sang teungoh beungéh geuh, ha beungéh geuh lé, "Sayangku beungéh." Nyan pre kupi-kupi dak abu-abu na tobi. Jeuet that, jeuet ngon sayangku nyan tau. Nyan keuh yakin buho tu. Ha? Ha, tak beutôi ju sayangku. Kenapa sayangku marah-marah? Ha? Oh, saya lihat kumis abang naik-naik turun. Bagaikan pohon kelapa turun ke bawah. Ya, nyan ban, ya. Nyan ban cara jih. Nyan, Rasulullah. Padahai sekali Rasulullah pangulée alam. Tapi kiban geumanjakan istri, panggilan Ya Humairah. Wahai kasih sayang. Makna Ya Humairah, nyoe keumerah-merahan. Karena bibi Siti Aisyah merah meunyoe putih. Wajar geukheun Ya Humairah. Tanyong dong kheun kah? Itam kah putih kah itam. Payah tahu hai keulabée hai. Nyang na nyang pai tanyong. Hai putih bikon. Kata itu lé uroe je putih lah. Itam bikon. Mangka tahu ya kelabuku. Ha, kah? Nyang keuban tu. Ya.